Kristiina, sa oma magistritöös põhjalikult uurisid suunamudimise kohta. Minul nüüd tuli ka täna idee, et tahaks alustada. Kas ma saan ja kuidas ma saan? Jah, põhimõtteliselt sa saad alustada, kui sa leiad mingisuguse spetsiifilise teema, mis on sulle südamelähedane ja hakkad seda kajastama. Tegelikult suunamudijad tõid ka ise välja, et eetiline ei ole alustada suunamudimiskarjääri teadlikult. Ehk siis sa pead tegema seda, mis on sinu südames ja natuke ootama ja lootma, et üks päev see siit tasub ära. Ehk siis siit teile mõttetera, keda huvitab suunamudimine, siis hakkake lihtsalt oma lõpuks filmima, seda üles laadima ja äkki mõne aja pärast olete kogunud ka juba piisavalt tuntust, et saate seda oma ametiks pidada. Aitäh sulle! Ole kursis töömaailma teemadega. Kliki telli või subscribe ja näe kõige uuemaid videoid esimesena.